Ялсамане яккха хьажар, хӀунда аьлча хӀоранна хан тоьхна ю вай, даима хьаха ма-дарра. Валлахи, вац цхьаллиг цхьаъ а. Мачане жима стаг ву, мачане жима стаг ву, шен дахар иштта ша къанваллалц хир ду моьттуш, велла дӀа а ваьлла, коша вахана. Мачане къена стаг ву, хӀинца-хӀинца ша леш ву бохуш, масийтта шаре ваьлла. Хан тоьхна цхьаллиг цхьаъ вац шуна. Хан тоьхна цхьаллиг цхьаъ вац шуна, шен хан чекх ма яьллинехь хедар долуш ду шуна. ХӀунда аьлча Дала шен хан тӀе ма кхаьччинехь маликул мавто са хьаоьцуш ду хьуна. Сийлахь хила волчу АллахӀ Дала боху вайга Къуръан чохь: «أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها». Цу Къуръан аят шен ойла ца йо те аша? ХӀора дийнахь дӀадоьшуш ма ду шуьга иза. ХӀора дийнахь дӀадоьшуш ма ду шуьга иза, боху Дала. Оцу Къуръанан аятийн ойла ца йо те аша, я шу дегнаш тӀехь, я церан дегнаш тӀехь, дегнаш тӀехь церан догӀанаш ду те тоьхна, делла ца ло те уьш? Ийман диллина бу бохуш, Дела цхьаъ веш ву, пайхамар бакъ веш ву бохуш, багахула хьан къамел деш ма бу уьш. Къуръан аятийн ойла ца йо те аша, я шу даг тӀехь догӀанаш ду те тоьхна? Вайга Дела ма ву, даима кхойкхуш ву-кх вайга АллахӀ. Даима кхойкхуш ву-кх вай, хӀоранге кхойкхуш ву-кх вай, муьлхха ша хьалаьцча, делахь соьга дуй те аят аьлча, ду валлахи, каждый чуьнга. ХӀора стаге ду-кх иза. Дала Къуръан чохь хӀун боху хьовсийша: «وهو الذي يقبل التوبة عن عباده». И ву-кх иза, шайн лайшкара тоба къобалдеш верг ву-кх иза. «ويعفو عن السيئات», цуьнгара даьлла долу гӀалатлонаш гечдеш верг ву-кх иза. «ويعلم ما تفعلون», аша хӀун деш ду хууш ву шуна иза. Аша лелош дерг гуш ву шуна, и хууш ву шуна иза. «والله يريد أن يتوب عليكم», АллахӀана лаьа аша тоба дан. Тоба а дина, шега дерза лаьа, хӀунда лаьа цунна? Вай декъала дан лаьа дера лаьа цунна. Вай сигареташ юьйцуш, вай насвай туш, вай пиво а молуш, вай вон хӀума лело ца лаьа цунна, вон хӀума лелочаьрга деш къамел ду шуна АллахӀ. И вонах летталуш волуш адамашка деш къамел ду шуна. «ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما». Амма АллахӀ шуьга иштта кхойкхуш ву шуна, амма и шайн дегӀан лаамаш тӀаьхьа богӀуш болу нах, шайн луъу-луург лело лууш болуш болу нах, и нисйолу дӀавоьдуш волу стаг царна ца лаьа шуна, оцу нахана шу дика нисделла дӀадаха ца лаьа шуна. Шаьш леллорг лело лаьа, хӀунда аьлча царна шаьш хала ду царна. Массо а нисвелла юкъаметтахь цхьаьна хала ду цунна. Цундела цунна шен накъост ша санна хила лаьа цунна. Ша сигаьрка узуш вахь, цунна шен накъост сигаьрка узуш хила лаьа цунна. «يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا». Хьовсийша, Дала хӀун боху? АллахӀана шуна тӀехь дай дан лууш ву-кх иза, аша тоба а дина, шу декъала дан лууш ву-кх иза. Аша тоба а дина, шу шега дерза лууш ву-кх и АллахӀ. «وخلق الإنسان ضعيفا». ГӀийла кхоьллина ма ду шу. Шуьгахь ницкъ ма бац, гӀийла хӀуманаш ма ю шу, гӀийла кхоьллина адам. Шуьга лалур ма дац и жоьжахате. Шуьга лалур ма яц и жоьжахате, цӀе лалур ма яц шуьга, шега дерзийша. Юха боху Дала Къуръан чохь: «قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم». Ахьа алахь, хӀай элча, оцу лайшка. Хьарам хӀуманаш деш, шайн дегӀан исраф дина хила болуш болу нах, хьарам хӀуманаш лелош, сигаьрка ийзинарш, харцхьа лелларш, къаркъа мелларш, вон лелларш, цаьрга алахь ахь, шайн Делан къинхетамах дог ма дилла ала цаьрга. Делан къинхетам боккха бу, Делан къинхетамах дог ма дилла ала, юхадерза ала, Деле шега тоба де ала. «إن الله يغفر الذنوب جميعا». Дерриге къиношна гечдеш верг АллахӀ ма ву. Цо геч ма до шега деха ма дехнехь. «إنه هو الغفور الرحيم». И ву-кх баккъала гечдеш верг. КъинтӀера волуш верг ву шега, шен лай тоба а дина шега вирзича. Хьовсийша, и дерриге АллахӀа деш долу къамел массане ду и Къуръан чохь. И хьаьнга ду хаьий шуна? И хьаьнга ду? Оцу харцхьа лелаш болу нахе ду-кх иза. АллахӀ ву-кх вайга кхойкхуш. Тоба дейша шайга. Шега дерзийша, ма леттайша къа. Шу хан тоьхна ма ю шу, шега доьрзур долуш ма ду шуна, Ӏазап дийр бан, нийсо йийр йолуш ма ю ша, кху дуьнен чохь оцу тайпа нийсо я ма яц. Хир йолуш ма яц АллахӀа йина йолуш йолу нийсо. Кху дуьнен чохь маӀа йолуш йолу бежано я уьстагӀо маӀа йоцчунна цо зулам динехь, кханалерчу къематдийнахь и маӀа хӀу йоцуш йолчуьнга юха бекхам байтур болуш ма бу. И хьаьнга ду и къамел боху? Ал-мудбирин. Дауде къамел дина Дала: «يا داود لو يعلم المدبرين عني كيف انتظاري لهم ورفقي إلى ترك معاصيهم». ХӀай Дауд, шех дӀабирзина, ша бохург ца деш, Хьарам хӀума лелош болчу нахана царна хаахьара, ша цаьрга мел хьоьжуш ву, цара тоба даре мел хьоьжуш ву ша, шайна царна хаахьара. Цара Ӏеса хӀуманаш дитаре ша мел хьоьжуш ву, царна хаахьара, لماتوا شوقا إليه. Лийр ма бара уьш шега сатесна, шега сатесна лийр ма бара уьш, ша шен цаьрга йолуш йолу шовкъ шайна хаахьара. ولتقطعت الأوصال من محبته. Церан гӀуттарш вовшахъевр ма яра, шен цаьргахь болуш болу безам царна хаахьара. И хаа а хиъна, церан безам совбаьлла шега, церан гӀуттарш вовшахъевр яра хьуна. يا داود, ай Дауд, هذا إرادتي في المدبرين. ХӀара ша дуьйцуш долу хӀума хьоьга, шех дӀабирзинчу нахана ду хьуна хӀара. Шех дӀабирзинчу нахана ду хьуна хӀара, Дауд. فكيف إرادتي في المقبلين إلي؟ ТӀаккха ша бохург деш, хьанал хӀума бен лела а ца деш болу нахана шен безам муха хир бу аьлла хета хьуна тӀаккха. Ибн Къаййимас боху, Дала къинхетам бойла цуьнга: АллахӀа, АллахӀа пардо дӀа а айина, ша цу лайнийн белхаш муха леладо цу лайна гайтахьара, цунна гайтахьара АллахӀа, цунах мел чӀогӀа бала болуш ша хьийзаш ву цунна хаахьара, لذاب قلبه لحبه إلى الله تعالى. Цуьнан дог дешна дӀадийр дара хьуна, цу лайнийн дог дешна дӀадийр дара хьуна, цу Деле болуш болу безаме. ولتقطعت, дог кагделла, кусокаш хилла дӀадийр дара хьуна. لشكر له, цунна шукр дарна. فلذلك إن أتعبت يا عبد الله, хӀай Делан лай, цундела, нагахь санна хьо дуьненан, хьайн халонаш хьо кӀадвеллехь, хьайн гӀайгӀанаш совъяьллехь, لا تحزن, хьо гӀайгӀане ма хилалахь. يمكن أن الله يريد أن يسمع صوتك. Хьуна оццул бала а белла, АллахӀана лууш хила там бу хьуна хьан аз хаза, шега доьхуш, шега хьасталуш, хьо сужуде вахана шега доьхуш ахь. Оцу АллахӀана лууш хила там бу хьуна хьан аз хаза, шега гечдар доьхуш. فاحرص على طلب ما تريد في السجود. Сужудехь чӀагӀделахь, сужудехь дукха делахь АллахӀе дехар. АллахӀе дехар сужудехь чӀагӀделахь. И Далла муьтӀахь хилар. Иза йоккха шахьар, йоккха хӀусам ю хьуна иза. Хаза нехан санна йоккха онда хӀусам ю хьуна иза. Хьо оцу хӀусаман чу веллачул тӀаьхьа, оцу Далла муьтӀахь хилар чу веллачул тӀаьхьа, хьо дуьненна, эхартана хьайна хир долуш долу Ӏазапашна хьалхаваьлла ву хьуна. Тешаме ву хьуна хьо. ومن خرج عنه أحاطت به المخاوف من كل جانب. Хьо цу хӀусамера аравалахь, оцу Далла муьтӀахь хиларе хьо аравалахь, массо а агӀор кхерамаш хир бу хьуна цунна кху дуьнен чохь, кханалерчу къематдийнахь. Ибн Къаййимас боху, тӀаьхьарий хьахо ду вай. Сийлахь волчу АллахӀа къинхетам бойла цунах. يا عبد الله, хӀай Делан лай, يا غالي, хӀай Делан дозанаш тӀехвуьйлуш верг, хӀай къаркъа моьлуш верг, сигареташ уьйзуш верг, нехан хӀума тӀекхуьйдуш верг, харцхьа лелаш верг. ماذا تنتظر؟ Хьо стенга хьоьжуш ву? Хьо стене ладугӀуш ву? Хьо хьоьжуш ву те хьайн са хӀокху метте хьалакхаччалц? Ахь гӀар-гӀар даллалц хьоьжуш ву те хьо? فتقول رب ارجعون, тӀаккха ахь эр долуш, везан Дела, юханехьа вахийтахьа со, я АллахӀ. Вен ма вехьа со, я АллахӀ, юханехьа вахийтахьа баха. Оцу хӀумане хьоьжуш Ӏаш ву хьо? أم تنتظر أحد الورثة تذكر فيتصدق لك؟ Я хьо хьоьжуш ву те хьайн вериш, хьайна цхьа дика хӀума а дина, оцунга са а туьйсуш, тӀаккха Делан къинхетамах дог диллина, хьо Далла дуьхьал дӀавахаре сатуьйсуш ву хьо? الآن, الآن, хӀинццехь. ХӀинццехь, хӀай Делан лай. لا تتأخر, тӀаьхьа ма тетталахь, بالتوبة إلى الله, Деле тоба делахь. Деле тоба делахь, Далла муьтӀахь хилар сиха делахь, валлахӀи, тӀейогӀуш ма ю хьан хан. Хьан хан тӀейогӀуш ю хьуна. Хьо жима вара аьлла, хьо хьалавуьйтур вац хьуна. Хьо воккха вара аьлла, хьо хьа а лоцур вац хьуна. Хьайн АллахӀ муьтӀахь хилар сиха делахь. Сийлахь хир волчу АллахӀ Дала ийманехь нисдойла вай. Баккъала юха а хӀора доьзалхо шайн дена муьтӀахь войла. Баккъала сийлахь хир волчу АллахӀ Дала къахьойла иза и сигераг кегийрхошна а, баккхийчарна а, массарна а. Сийлахь хир волчу АллахӀ Дала къахьдойла вон мел долуш долу хӀума. Цхьаболу Ӏеламнаха, хьалхалера дӀабахана болу баккхий Ӏеламнаха олуш хилла-кх: хӀай везан Дела, хьайна Ӏеса хилар тӀехь, хьайна Ӏеса хилар тӀехь тхо сийсаз ма делахь, хӀай везан Дела, тхо сийлахь делахь хьайн муьтӀахь хиларехь, олуш хилла-кх. Цундела цара санна доӀа дийр ду-кх вай: хӀай везан Дела, хьайна Ӏеса хилар тӀехь тхо сийсаз ма делахь, хӀай везан Дела, хьайн муьтӀахь хиларехь сийлахь делахь. Сийлахь хир волчу АллахӀ Дала ийманехь нисдойла вай, сийлахь хир волчу АллахӀ Дала вовшийн дезар а, вовшийн лардар а лойла.